Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli. Ni dua vata tiko mai kei keirau ena noda gauna vakarautaki oqo. Ka vakavinavinakataki tiko na veitaro eso sa gole tiko mai ena vatavata oqo. Ka da sa veitalanoa tiko kina ena noda veigauna sa oti. Ka tiko tale e matada oqo e dua na taro eda na veitalanoa tiko kina ena yakavi nikua. Au nuitaka ni da na marautaka ka na rawa ni vakadeitaki keda ena vosa ni Kalou, veika eda dau lomatarotaro tu kina. Sa na dua mada na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena tiki ni gauna oqo. Ni rawa vei kemuni mo ni talevi keimami tale ena nomuni vosa. Mo ni vakadodonutaki keimami, ka kauta mai vei keimami na vakacegu ena neimami nuiqawaqawa ni vaqara tu na veisau ni taro eso me baleta na neimami bula ena veisiga. Ni vakalougatataka na gauna oqo, Jisu na iVakabula. Amen. Dua na taro levu e dau tarogi tu ka veitalanoataki vakalevu sa i koya na kakana e savasava kei na kakana e sega ni savasava. Ka qo e dua na taro e tarogi tiko mai ena vatavata 813, ka keirau na saga ena kaukauwa ni Kalou me keirau na vakamatatataka yani mai na iVolatabu na kena isau vei keda ena tiki ni gauna oqo. Kakua ni guilecava mo ni biuta mai na nomuni taro ena 813. Ena naba ni talevoni sega ni saumi oqo, mo ni biuta mai kina na nomuni taro, ka vaka tale ga kina ena email address sa toka oqori e ra. Sa vinaka, talatala, na noda taro nikua sa i koya na ka me baleta na kakana savasava kei na kakana e sega ni savasava. Ka levu na tamata era veilecayaki tiko nikua, kau vinakata meu vakaraitaka rawa yani ena tiki ni gauna oqo ni veika kece e baleta na noda bula e kauwai kina na Kalou e dau vola ena nona vosa me rawa ni vakararamataki kina na noda bula, e? Sa vinaka, na noda imatai ni tikina e tiko na Vakatekivu na kena wase 1 na tikina e 29. Ena vinaka me na wilika mada na talatala ena noda gauna oqo, ni bera ni da na qai toso yani ena noda gauna oqo. Ka na vosa ni Kalou, a sa kaya na Kalou, raica, kau sa solia vei kemudrau na co kece ga sa vakasorena sa tu e dela i vuravura taucoko, kei na kau kece ga sa tu kina na vua ni kau sa vakasorena, koya ena kemudou kakana. Vakavinavinaka talatala. Na gauna ga e sa tauyavutaka kina na Kalou na vuravura, sa buli oti na veika kece, bulia rau na vuda, Atama kei Ivi. E sa solia vata tale ga na Kalou na nona ivakaro, sa i koya na kakana me da vakayagataka. Koya da raica kina na nona veivakarautaki na Kalou. Nona sega ni vinakata me da veivakayacora se da veikania ga dua na ka, kania, sega. Na ka kece eda sa raica ena nona vosa na Kalou sa vakamatatataka mai na ka e dodonu me da kania, e? Bera ni lutu na tamata ena ivalavala ca. Ia, sa vinaka, na baleta na noda Kalou, talatala, na Kalou ivakarau, e? Naka. Koya e bulia na yagoda, kila tu na veika e gadreva na yago. Ni oti ga na nona buli Ivi kei Atama sa tu mai na ka me rau kania. Ia, ena tikina oqo e kaya tiko vaqo, na co kece ga sa vakasorena, kei na kau kece ga sa tu kina na vua ni kau sa vakasorena. E a me kakana, e? Na co kece ga sa vakasorena, e rawa ni okati kina na sila, na witi, na bali, kei na veico kece ga vakasorena, na raisi. Qo na kakana taumada e vinakata na Kalou me da vakayagataka. Kena ikarua, na kau kece ga sa tu kina na vua ni kau sa vakasorena, e? Vua ni kau kece ga vakasorena. Ia, wili kina na apolo, moli, cava tale? Io. Jaina. Jaina. Qo na keda kakana taumada, se da rawa ni tukuna nikua na kakana mai Iteni. Na kakana taumada. E kila tu na Kalou na ka e gadreva na yago. Sa mani biuta tu mai na nona vosa vei keda na tamata, ni sa oti na gauna nei Atama kei Ivi, me rawa vei keda me da vakayagataka tale ga, me kauta mai na bulabula vinaka ena yagoda. Kevaka eda vinakata meda bula vinaka, eda na lesu ga ki na kakana taumada, me vaka e solia mai na Kalou vei keda meda vakayagataka. Da raica na gauna nei Atama me yacova mai na gauna nei Noa, na tamata era yacova sara tiko ga na 900 na yabaki na nona bula. Me yacova na gauna sa vodo kina ki waqa ko Noa. Sa tekivu me lutu sobu na yabaki ni bula, e? Nei Ho, 140. Ni qai yaco vei Tevita, sa vola tu o Tevita, kevaka e dua qai sivia na 70, sa ka ni oca na bula. Ka ni oca. Na cava na vuna e lutu kina na yabaki ni bula? Da raica tiko na yabaki ni bula kei na ka e solia mai na Kalou vei Ivi kei Atama, me yacova na gauna nei Noa, me ra vakayagataka. Kedra balabalavu, e balavu sara ga, balavu vinaka, na momo qaqa vinaka na lewe ni vanua. Ni se bera ni basika mai na gauna nei Noa, e? Vosota, se bera ni yaco me ra vodo ki na loma ni waqa nei Noa. Sa vinaka ni se bera ni ratou vodo ki na loma ni waqa o Noa kei ratou na nona vuvale, sa veivakaroti tale na Kalou. Sa wasea tale ga na Kalou ena tikina oqo na kakana e savasava kei na kakana e savasava. Eda wilika mada na tikina oqo. Na Vakatekivu na kena wase e 7 na tikina e 2. Ka vei keda na vosa ni Kalou: Mo kauta vata kei iko na manumanu e yavaiva, sa savasava me yavitu mai na mataqali kece ga, na ka tagane kei na ka yalewa. Kei na manumanu e yavaiva sa sega ni savasava me yarua, mai na mataqali kece ga, na ka tagane kei na ka yalewa. Da raica na kakana mai Iteni, vo kece ga vakasorena, kei na vuanikau kece ga vakasorena, e? Sa qai mai raica oqo sa vaka e tomani tale e dua na wase ni kakana vou me ra vakayagataka na tamata. Eda raica tiko na ka e yaco ena gauna nei Ivi kei Atama, e yacova mai na gauna nei Noa. Tamata era balabalavu. Balavu na nodra yabaki, momo qaqa na kedra ibulibuli. Ia ni sa qai mai yaco na gauna nei Noa, sa baci, sa wase tale na kakana e savasava kei na kakana e savasava. Eda raica ga na veisau sa mai yaco ya, sa na basika mai na noda vakasama. Ena gauna nei Noa sa na luvu na vuravura, sa na sega na co vakasorena, sa na sega tale ga na vuanikau vakasorena. Sa mani vakarota na Kalou vei Noa kei ratou na nona vuvale, dou vakavodoka ena loma ni waqa na manumanu e savasava me yavitu. Ena manumanu sega ni savasava me yarua. Oya baleta ni sa na leqa na kakana sa rawa vei iratou na vuvale nei Noa me ratou kania na lewe ni manumanu, ia sa wasea rawa na Kalou, e? Ka e savasava kei na kakana e sega ni savasava. Kevaka o na raica na iVola Tabu mai na iVakatekivu me yacova na gauna nei Noa, na kakana kece ga era kania tiko e savasava kece ga. Baleta ni ra kania tiko na kakana e vinakata na Kalou me ra vakayagataka me ra bulabula vinaka. Toka. Kau ni au rawa ni vakamacalataka na tikina oqo, Talatala. Io. Au sa matata na nona vakaro na Kalou, e. E solia o koya na ivakaro oqo, baleta e kauwai o koya na noda bula vakayago, e. Io, baleta ni da na muria ga na kakana koya e biuta na Kalou vei keda, e vukea na noda bula vakayago, vukea tale ga na noda bula vakayalo. Ia e dua na ka na Kalou sa biuta voli mai. Ia kevaka eda na vakatara, ia eda rawa ni na vakaleqai keda. Ia kevaka da na muria me vaka na nona ivakaro na Kalou, ena vukei keda, eda na bulabula, eda na qarava vinaka na Kalou kei na veitavi lesi meda qarava, e. Dua na yasana oya, Talatala. Eda raica tiko na yabaki ni bula, e? Mai na Ivi, mai vei Ivi kei Atama me yacova na gauna nei Noa, 900. Na gauna sa wasea kina na Kalou na kakana savasava kei na kakana sega ni savasava mai na manumanu yavaiva, sa tekivu me ra sa kania na lewe ni manumanu, sa ra guilecava na kakana mai Iteni ka vinakata na Kalou me ra vakayagataka. Ia sa raica na kena veisau. Mai na 900, oti na gauna nei Noa, sa oti na waluvu, sa ra sega ni via biuta na kakana, lewe ni manumanu, kakana ga ni leqa. Kakana ga ni leqa, e? Sa dina. Sa ra vakayagataka tiko, sa lutu sobu sara na yabaki ni bula. 140, me yacova na gauna nei Tevita, Sa vola o koya, ni dua qai sivia na 70 sa ka ni oca vua na bula, e? Baleta na kena sa tauri vua kina lewe ni manumanu, sa sega ni qai biu tani tale. Sa vaka e koya ya na kakana taumada. Era sa sega ni lesuva tale na tamata ni oti na gauna nei Noa, na kakana vinakata na Kalou me ra vakayagataka, me ra ni balavu kina nodra bula, era bulabula vinaka, e sega tale ga vei ira na tauvimate. Baleta na medra wainimate ga na kakana e solia na Kalou mai na Sa dina, sa dina sara, talatala. Da raica na veisau qai mai yaco. Ia. Ia na ka eda marautaka tiko, talatala, ni Kalou a se kauwai tiko ga meda rawa marautaka na bula. Ena vuna baci vola tale kina o koya ena nona vosa, me rawa ni da rokova, meda maroroya na kakana e kauta mai vei keda na bulabula vinaka. Da raica sa mai volavola sara na iVola Tabu ena iVakarua na kena wase e 14 na tikina e 6. Sa qai vakamatatataka o koya na manumanu e savasava kei na manumanu e sega ni savasava. Ni wilika mada na tikina qo. Vinaka, Vakarua wase e 14, tikina e 6 e kaya, kei na manumanu e yavaiva kece ga, sa wase na kena ququ, ka sa sei sara me wase rua, ka sa mama vakarua na kena, mo ni kania oqo vei ira na manumanu e yavaiva. Totoka na vakasama oya, e? Daru sa raica oti mai na tikina sa oti. Biuta mai o koya, sa i koya na manumanu, e? Ia, ni lai basika mai na manumanu, lai basika na vola ni Vakarua, sa lai siro sobu me lai vakamatatataka sara na Kalou, e? Me vaka e kaya na tikina ya, na manumanu e yavaiva kece ga sa wase na kena ququ, e? Ka sa sei rua me wase rua, ka sa mama vakarua na kena, mo kania oqo na manumanu e yavaiva, e? Kena ibalebale sa details taka na Kalou oya. Me rawa vei keda, meda, io, kauta laivi na lomatarotaro oya, nona sa vakararamataka na Kalou na vakasama ni manumanu, e? Totoka ya, talatala. Qai sucu mai dua na manumanu, sa vakatakilakilataka rawa tu mai na Kalou. Manumanu e yavaiva, e? Qai basika ga mai vuravura e dua na manumanu e yavaiva, sa wase rua tu mai na ququ, mama vakarua na kena, sa stamp-taka tu mai na Kalou ni qo e savasava me laukana. Ia, e na ka e tukuna vei keda na Vakarua. Sa oti na gauna nei Noa, sa toso na bula, a basika mai na nona sa qai, e vaka e vakamatatataka sara ki vei ira na tamata ni oti na gauna nei Noa, na manumanu e savasava kei na manumanu e sega ni savasava. Daru raica tale mada na tikina. Ena Vakarua wale tu ga ya, ena tikina e 14, na tikina e 7. Cava e kaya na tikina qo? Kaya na vosa ni Kalou, ia ko ira oqo vei ira na mama vakarua na kena, kei ira sa wase na kena ququ, dou kakua ni kania. Na kameli, kei na eri, kei na koni, ka ni ra sa mama vakarua na kedra, ka sa sega ni wase na kedra ququ, era sa tabu vei kemuni. Okay. Totoka. Io. Na tikina oya. Mama vakarua na kena, wase na kena ququ, dou kakua ni kania, koya sa vakamatatataka vei keda oya, e? Era sa mama vakarua na kedra ka sa sega ni wase na kedra ququ, e? Kameli, sega ni Viti na kameli. Sega. Io. Ia, raica na eri, na koni. Ia, tiko i Viti na ose. Ose. Ose, na rawa ni tukuna ni mama vakarua na kena. E sega ni wase na kena ququ. E sega ni wase na kena ququ. Kena ibalebale e sega ni savasava vei keda meda vakayagataka, e? Bale, talatala, vakacava na bulumakau? Ia, na bulumakau, kevaka o na raica na bulumakau, ni sa dau kana oti na dua na mataka lailai, sa lai yakavi, sa malumu na siga, sa qai dau lai dabe tale tiko na bulumakau ena dua na ruku ni vunikau, sa qai mama vakarua tiko na kena. Okay. E wase tale ga na kena ququ. Wase na kena ququ. Io. Totoka. Io, da raica tiko ya na sitaba ni kakana e savasava e biuta tu mai na Kalou. Sega ni rawa ni dua ena vakacalai kina. Eda raica ga, check-taka ga na manumanu ya. Ke wase na kena ququ, mama vakarua. Ya na manumanu tara meda vakayagataka. E tara vei keda meda vakayagataka. Sa vinaka, e dua tale na tikina oqo, ni oti ga na Vakarua na kena wase 14, na tikina e 7, basika mai na tikina e 8. Raica na tikina oqo, e sa yaco, yaco sara ga na Kalou. Kameli, na eri, na koni, e? Ia ni qai lade ena tikina e 8, sa mai cavu yaco tale na Kalou na tikina oqo. Cava e kaya? Kei na vuaka. Kei na vuaka, ni sa wase na kena ququ, ka sa sega ni mama vakarua na kena, sa tabu vei kemuni, mo ni kakua ni kania na lewedra, mo ni kakua tale ga ni tara na yagodra, ni sa mate. O, talatala, oqo e dua toka na, io, dua toka na manumanu dau taleitaki vakalevu sara, e? Io. Vakabibi caka na soqo, vuqa tale na vanua e dau vagataki vinaka sara kina, vaka me kakana vakaturaga na kakana oqo na vuaka. Io. Ia, ni da mai raica na nona iwasewase na Kalou, sa wasea vakamatalalai kei na manumanu kei na ka e vakataira na Kalou me da kania kei na sega. Eda raica na vuaka, koya e tiko tale ga ena yasa ni manumanu koya e vakatabuya na Kalou. Io. Baleta dua toka na ka bibi. E cavuyaca sara ga na Kalou, e? E cavuyaca. Cavuta sara ga o koya na vuaka. Ia, vei keda na veiwekani, qo sega ni neirau itukutuku. Qo e keirau wasea tiko ga ni vei kemuni na nodra itukutuku na noda Kalou, na Dauniveibuli. E kila tu na veika e yaga vei keda, e? Dua na tikina qo, talatala, e rui talei. Same na kena wase e 48, na tikina e 11. De na vinaka me na biu cake na tikina qo. E kaya vaqo, ena sega ni bureitaka e dua na ka vinaka vei ira era sa lako vakadodonu. Na Kalou. Ke sa kila ko ni sa ca na vuaka, ko sa vosa mai, e sa bureitaka sara ga o koya me da kakua ni vakayagataka. E kevaka e kila na Kalou ni vinaka na vuaka, o koya na sega ni bureitaka vei keda. Ena ka e tukuna tiko vei keda na tikina qo, sega ni bureitaka e dua na ka e vinaka na Kalou vei ira era sa lako. A dina. E? Kena ibalebale na ka kece e daru wasea tiko nikua, na manumanu yavaiva, e wase na kena ququ, e mama vakarua na kena. Qo na ka e sa solia mai vei keda na Kalou, baleta ni kila ni vinaka. Ka ga e sega ni vinaka, e bureitaka na Kalou vei keda, e? Talei tiko ya, baleta na Kalou, na Kalou dau loloma. Keda na bulibuli uasivi ni liga ni Kalou. E sega ni vinakata na Kalou me raica me dua na bulibuli ni ligana me tauvimate. Vinakata me ra bulabula vinaka, e? Ia, talatala, vei ira na vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai, noda naba ni vatavata ni talevoni o ni rawa ni qiri mai kina, 813 na naba ni talevoni, sega ni saumi. Ka vaka tale ga kina na email address e tadola tu, rawa vei kemuni mo ni na volavola mai kina. Biuta mai kina na nomuni taro. Baleta na noda gauna oqo ena vakatau tiko ga na levu ni taro e lako mai, keirau na tovolea na veigaunisala taucoko me rawa ni saumi kina mai na iVolatabu na taro. Ena sega ni dua na ulutaga keirau na nanuma ga vakataki keirau. Ena vakatau tiko ena taro ena gole tiko mai, e? Sa vinaka, da raica na vuaka sa vosa kina na vosa ni Kalou, e? Levu na ka rerevaki. E kaya mada ga na vosa ni Kalou, daru sa wilika oti. E tabu mada ga me na tara na gauna sa mate. Me tara, ka dina. Kena ibalebale e dua na ka bibi e tiko na vuaka e rawa ni kauta mai vei keda na tauvimate. Sa dina. Kauta mai vei keda na leqa. O talatala, me vaka nomuni wasea tiko, e, nomu daru sa raica lesu mai na taba ni yabaki ni bula, e, mai vei Atama kei Ivi, mai vei Noa, e, 950, toso mai. Sa toso tiko na yabaki ni bula me vaka ni sa kaya sa siro sobu tiko, e. Ia, mai na noda gauna mada ga oqo, me yacova na lesu mai ni Turaga, keda sa raica tale tiko ga na tamata sa sega ni yacova tale tiko ga na yabaki koya a masulaka o Tevita, na 70. E, sa mai so sa 30, 40, sa koya sara tiko ga na yabaki ni bula, da sa raica sa kau tani totolo sara tiko ga na nodra bula. So na gauna da vakataroga, e cava na vuna? Cava na vuna? Sa bera yabaki ni dodonu me ra mate kina, ni sa takoso mate. Ia, e dua na vuna keda rawa ni raica ena mataka nikua se na bogi nikua. Oya, na noda sa na dau veisaga me saqata na ka e biuta na Kalou. Sa ka sara ga sa rawa ni kauta mai, e? E sa rawa ni vakalekalekataka na noda bula ena noda dau vakatara me da cakava na ka se da kania na ka e vakarota na Kalou me tabu. Koya beka ya, talatala, e dua na ka rawa ni raica mai. Rogoca tiko na nomu vakamacala na noda gauna oqo. E dina ni sa tiko na kakana e savasava, yavaiva, na manumanu yavaiva, e? Ia, me da kakua ni guilecava, a ia e sega ni kakana mai na were ko Iteni. Donu. E rawa ni da na vakayagataka tiko ga na manumanu e savasava, vakasivia, ka da sega ni musuka laivi me da lesu tale ki na ivotavota mai Iteni, me vaka e nakita na Kalou me da kania. Ena rawa tale ga ni vakalekalekataki na noda bula. Okay. Kevaka da vinakata me da bula vinaka, e sa dodonu me da lesu ga ki na were. Lesu ga ki na kakana mai Iteni. Me rawa ni da bulabula vinaka kina. Ni dua na tamata sa bulabula vinaka, talatala, na marautaka na nona bula ena nona vuvale. Ena raici ira na nona generations era basika mai ni oti o koya. Makubuna vakadua, vakarua, vakatolu. Sa dina. Sa na bula tiko me raica na veitabagauna kece. Ena solia na nona ivakasala vei ira kece oya. Baleta ni sa matua, e? Totoka. Ya na kena talei kina ni bula balavu. Sega wale ga ni o koya e balavu tale ga kina na noda qaravi Kalou. Marautaki na noda qaravi Kalou, e? Kena ibalebale talatala sa bau dua na ka bibi oya, e? Ia. Na noda muria ka cakava na ka e gadreva na Kalou mai na kakana ni sa vakamacala kina. E totoka. Na vakalevu. Na wainimate sa tu oqo ena famasi, da sa vakayagataka tu nikua, ia na meda wainimate tiko ga na keda kakana. Da lesu ga kina were. Na vuanikau kece ga vakasorena, kei na vuanikau kece ga, na co kece ga e sa vakasorena. Meda vakayagataka. Au nanuma sara dua na turaga ni Merika mai tiko voli ena noqu vale na gauna se cauravou kina. Talatala tiko mai Lautoka na gauna ya. Vegetarian na turaga. Kana vuanikau tu ga. Ia, da sega ni boici koya me boi bunobuno. Da raici koya so na mataka sega ni dau sili, yadra ga sa vaisulu sa lako. Baleta ni kania tiko na kakana mai na were. Na yagona e bulabula vinaka, e boi vinaka. Sa dina. Na loko ni matana e serau. Eda raica kina, kevaka e dua e vinakata me bula vinaka, da lesu ga kina original diet. Na were ko Iteni. E rawa ni da bulabula vinaka kina, e? Totoka. Sa vinaka, da raica mada na tikina oqo, e dua na ka levu e vakaraitaka tiko na tikina oqo me baleta na kana vuaka. Kerea meda na raica mada na tikina oqo, na Aisea na kena wase 66, tikina e 15 kei na tikina 17. Dua na ivakaro rerevaki sara e biu tu na tikina oqo. Na nona sega ni marautaka na Kalou ni dua e kania tiko na vuaka. Kerea mo wilika mada na tikina oqo. Ni na lako dina mai ko Jiova ena buka waqa, ia era na lewe vuqa ena vakamatea ko Jiova, ko ira era ia na veivakatabui kei ira era ia na veivakasavasavataki ena veiwere. Ka ra muri koya e dua sa tiko e loma, ka ra sa kana vuaka, kei na ka vakasisila, kei na kalavo, era sa vakauti vata ga, sa kaya ko Jiova. O, dua na tikina vadomobula oqo talatala. Io. Ia, na nona sega ni marautaka na Kalou ni dua na tamata e kana vuaka. Sa dina. Sa bili sa tu ga kina o koya ni o ira kece oqo. Dua tale na ka e vakaraitaka tu na tikina, o ira na dau kana kalavo. Nikua. Kalavo. Sa tiko na delicacies, e? O ira na kakana sau levu. So na valenikana e tu qo era volitaka tiko na kalavo mai Esia, era dau kania na kalavo sau levu na kena isau. Io. Ia e vosa tiko na Kalou na tikina oqo, ni ka kece oqo e ka vakasisila vua na Kalou. Era na vakauti vata ga, sa kaya ko Jiova. Vakauti ena cava? Matai mada ga ni kevaka eda na kania tiko eda na tauvimate. Sa kena ikarua, ena gauna na lesu mai kina na Turaga, o ira vakayagataka tiko na vuaka kei na veikakana e sega ni vinaka ki na yagodra. E kaya na tikina oqo ena vakauti ira sara na Kalou. Dua na ka e rui bibi talatala, noda gauna oqo, meda kila tiko na yagoda na vale ni Kalou. Amen. E vinakata na Kalou me tiko na yagoda. Sa dina. Ni sa bulabula vinaka na yago, na Kalou ena tiko vata kei keda. Ena liutaka na noda vakasama. Ena matata na noda vakasama. Ena matata na noda digidigi ena veisiga. Baleta ni sa vinaka tu na ituvaki ni noda bula. Sa vinaka, sa voleka ni tobo kedaru koso na gauna. Daru lai rai mada ki na waitui vata kei na uciwai, e? Donu. E vosa tale tiko ga na Kalou me baleta na kakana eda dau vakayagataka ena wasawasa kei na uciwai. Vakarua na kena wase 14, na tikina e 9 kei na tikina e 10. Cava e kaya na tikina oqo? Na ika oqo e tara mo ni kania, na ika kece ga sa vakatutuna ka vakavarina mo ni kania. Sa wasea tale mai na Kalou na ika meda vakayagataka, e? Kaya ga na vosa ni Kalou, ika kece ga, matai, vakatutuna, kei na ika e vakavarina, e? Vakadonuya ga na Kalou, koya ga oqo me na vakayagataki. E dua na ka e duidui kina na vakasama oqo, da raica na manumanu yavaiva, koya e cavu yaca, e? Right. Vuaka, kameli, e? Na koni, na eri. Ia ena tikina oqo, na kakana ni wasawasa kei na kakana ni uciwai, e biuta ga mai o koya e dua na sign, e dua na ivakatakilakila. Sa qai vakatau vei keda na cava meda na qai cakacakataka kina ena ka kece e tu i uciwai kei na wasawasa, me salavata kei na nona Na ivakaro na Kalou me vakatutuna, me vakavarina. Naka. Ia. Tou raica na loma ni waitui, e tu kina na veimataqali kakana sa vakayagataki tiko nikua. Ia meda raica ga na sikinala oya, se na sign oya, me vakatutuna, ka me vakavarina. Kena ibalebale ya na kabatia, vakavarina. Vakatutuna, vakavarina, e? Ia. Vakacava na duna, talatala? Ia, oqori dau sa lade i uciwai. Da raica na duna e sega tu ni vakatutuna, e sega tale tu ga ni vakavarina, e? Io. Ke bale ya e tabu ni vagataki. Io, kevaka eda na taura na principle ya, meda vakatauvatana kina kei na dua na duna, da raica ni calata kece vakadua na duna na principle se na yavu ni kena vakayagataki na kakana mai na uciwai. Sa dina. Io. Vaka kina na kai koso. Kai koso. Io. Na vasua. Na urau. O ira kece oqo na kakana sa laukani tiko nikua. Kevaka e sini tiko kina na ka e rua oqo, me vakatutuna, me vakavarina, e a sa sega ni savasava vei keda meda vakayagataka, e? Io. Na qio, e? Na qio, e sini vakavarina, sini vakavarina. Io. Koya vakatutuna, e? Io, vakatutuna, e sini vakavarina. Me tiko ruarua kina na ka. Right. Io. Sa vinaka, sa voleka ni oti na nodaru gauna ena tiki ni gauna oqo. Au vakavinavinaka vei kemuni na dau taro tiko mai, kau nuitaka ni sa saumi tiko yani so na lomatarotaro, vakauasivi na ka eda dau veitalanoataka vakalevu me baleta na kana. Kila na iVolatabu e kaya, meda kakua ni vakalou ena keteda. Me kua ni vakatulewa tiko na keteda na ka eda kania. Me vakatulewa tiko na Kalou na ka eda kania ena noda bula voli veisiga. Kevaka eda vakaliuca na Kalou kei na nona vosa ena veika kece eda kania, ena balavu na noda bula. Levu na tamata ni Kalou me vakataki Eparama, e balavu na nodra bula. Nikua sa lekaleka tiko ga na noda bula. So vei ira sa yabaki 40 ga, 50 sa mate. Keirau sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni sa na veivuke tiko na vakasama oqo vei koya e taro tiko mai ena taro me baleta na kakana. Sa na rawa ni solia e dua na vakacegu vei kemuni ena kena saumi tiko yani vakaivolatabu na taro me baleta na ka eda kania. Kaya vei keda na vosa ni Kalou, koya se dau kana, se dau gunu, se cava na ka dau kitaka, dau kitaka ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Me vakalougatataki kemuni na Kalou ena noda gauna oqo, me yacova na noda gauna tarava. Au sa nuitaka ni vakalougatataki keda na Kalou. Au kerea na italatala me na tinia vei keda e dua na masu. Vinaka, da sa cuva sobu na masu. Keimami vakalesuya na Kalou na neimami vakavinavinaka vei kemuni. E yaco na Kalou me keimami vakararamataki mai na nomuni vosa. Sa dina na nomuni vosa e kaya ni nomuni vosa o koya e cina ki na vei keimami ka vakararamataka tale ga na Kalou na neimami sala. Na veilomatarotaro e dau basika, basika tiko ena vatavata oqo, vakavinavinaka ni sega ni saumi ena vuku vakatamata, e saumi tiko na Kalou mai na nomuni vosa, ka solia na nomuni vosa na vakacegu. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo ka na veivakalougatataki vei ira na nomuni tamata era vakarorogo saka tiko mai. Me yacova na gauna ni na vakatara keimami na veitalanoa tale kina, keimami vakalesuya tale na vakavinavinaka, rokovi e nomuni tiko ga Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni.